قبورهم من رياض الجنة برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. بالقبول. الفاتحة. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمه الله ونفعنا بعلومه. أحكام قسم الصدقات, ini hukum membagi zakat. Pertama, حكم تعميم الزكاة، يجب تعميم الزكاة لجميع أفراد هذه الأصناف إذا كان التفريق من الإمام. Wajib meratakan zakat bagi sekalian orang-orang yang ada dalam ini kelompok yang delapan, fakir, miskin, mualaf, gharim, ibnu sabil, sabilillah. Apabila adalah yang membagi itu daripada imam, pemerintah. Di zaman negara Islam itu zakat-zakat ini dikumpul kepada pemerintah. Si A bazakat unjuk lawan pemerintah. Ada spesial petugas itu. Si B bazakat unjuk ke sana, si C bazakat unjuk ke sana. Nah, kayaknya pemerintah ini membagi kepada rakyat. Nah, wajib pemerintah itu membagi merata, merata kepada seluruh orang-orang yang ada dalam kelompok-kelompok yang berhak menerima zakat. وإذا كان الذي يفرق المالك, bila adalah yang membagi itu, bila adalah orang yang membagi-bagikan zakat itu orangnya langsung, malik, inya bazakat kada melalui pemerintah, langsung inya membagi saurang. وكانوا غير محصورين, dan mereka yang berhak zakat itu kada terhingga, banyak nang menerima, nang mustahik ini banyak. أو محصورين, atau terhingga, وقل المال, dan sedikit hartanya. Misalnya di kampung itu nang berhak menerima zakat ada 80 orang, tapi duitnya kada cukup mun dibagi. فيجب, maka wajib, أن لا ينقص, bahwa tidak kurang, عن ثلاثة, dari tiap-tiap orang, من كل صنف, dari tiap-tiap kelompok itu. Kelompok fakir misal tiga ikung, kelompok miskin tiga ikung, kelompok ibnu sabil tiga ikung. Nah, dibagi itu. Amunnya kada cukup hartanya dibagi semua. حكم التسوية بين الأصناف، تجب التسوية في أداء الزكاة بين الأصناف لا بين أفراد الأصناف. Wajib rata sama pada menunaikan zakat antara golongan-golongan dan tidak wajib sama antara orang-orang nang ada dalam golongan. Jadi misalnya zakat yang kita keluarkan 800.000 rupiah, 800.000 rupiah. Kita menjatahkan untuk fukara 100.000. Itu wajib sama. Miskin jatahnya 100.000 jua. Orang sabilillah zakat jatahnya 100.000 jua. Ibnu sabil jatahnya 1.000 jua. Gharim jatahnya 100.000 jua. Jadi sama pada 100.000. Nah, kaina 100.000 ini dibagi dalam kelompok itu berapa orang, nah kada wajib lagi sama bagian per orang. Nang wajib sama itu bagian per kelompok. Nah, di tempat kita paling ada fakir, miskin, apalagi gharim, mualaf ada, ibnu sabil ada, kalaunya mukatab, wadah kita kadada lagi mukatab itu. Hamba, orang pejuang fisabilillah, wadah kita kadada lagi. Amil, kada tapakai kalau kita membagi saurang zakatnya. Nah, cuma ada lima kelompok. Jadi kalaunya duit dizakati ini misalnya 5 juta, yang dikeluarkan untuk zakat ini 5 juta, itu dibagi wajib rata bagiannya. Kelompok pukara sejuta, masakin sejuta, mualaf sejuta, orang-orang nang behutang sejuta, orang-orang nang handak musafir kada beduit sejuta. Nah, hanyar kena dibagi pulang. Orang fakir sejuta tadi dibagi sekurang-kurangnya betiga orang fakir nang dapat. Orang miskin sekurang-kurangnya betiga orang miskin nang dapat. Nah, bagian selanjutnya itu kada wajib lagi sama. Nah, kaya itu aturan zakat menurut mazhab Imam Syafi'i radhiyallahu anhu. Jadi kada gampang membagi zakat seorang itu. Bujur-bujur mengetahui dahulu ini orangnya termasuk kriteria fakir ini, ini golongan yang miskin ini, golongan orang yang punya hutang kada kawa bayar ini. Nah, dibagi. Al-hukmu idza fuqida ahadul asnaf, idza fuqida ahadul asnaf, fayuraddu sahmu sinfil mafqud ilal maujudin. Jika tidak ada salah satu golongan yang delapan, macam udah kita kada lengkap kedelapannya, maka dikembalikan bagian yang kelompok yang tidak ada itu kepada kelompok yang ada. Dibagi. Kama qala sahibu Safwati Zubad, asnafuhu in wujidat samaniyah, may yufqadir dud sahmahu lil baqiyah. Hukmu naqli zakat, hukum memindah zakat. La yajuzu naqlu zakat, tidak boleh memindah zakat min baladil muzakki, dari negeri orang yang berzakat, ila baladin akhar, kepada negeri yang lain, alal masyhur fil mazhab, di dalam mazhab. Kita orang Barabai. Nah, kalau kita berzakat, duit zakat tu diserahkan kepada orang Barabai. Kalau kita orang Jawa, orang Surabaya, lalu dia berzakat, zakat tu diserahkan kepada orang Surabaya. Kada boleh zakat dikirim ke kampung, kada boleh. Karena di mana kita berdomisili, di mana kita bertempat, di situlah zakat dibayar. Orang bagana di Saudi, zakatnya kaluarakan di Saudi, kada boleh dikirim ke Indonesia ini. Kada sah itu zakatnya. Nah, itu pendapat yang masyhur dalam mazhab Syafi'i. Balad itu semacamnya model mirip dengan kabupaten. Tidak boleh memindah zakat dari kabupaten orang yang berzakat kepada kabupaten lain. Nah, kita apa, begana di Barabai, zakat kita diunjuk ke orang Kandangan, kada boleh. Orang Kandangan berusaha di Kandangan, berzakat ke Barabai, kada boleh jua. Mesti di sana-sana jua. Itu pendapat nang masyhur. Wa amma bin nisbah lil kafarat, adapun nisbah kafarat, wal wasiyat, wan nazri, fayajuzu naqluha. Kalau masalah kafarat, wasiat, nazar tu boleh memindahnya. Misalnya kita bernazar apabila ini, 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 ini handak menyembelih kambing. Berhasil, nah, menyembelih kambingnya di Paringin situ, kada jadi masalah, itu boleh aja memindah kalau nazar atau wasiat. Kama qala sahibu Safwati Zubad, wan naqlu min maudhi'i rabbil mulki fi fitratin wal mali mimma zuki la yusqitul farda wa fit takfiri yasqutu kal ihsa'i wal manzuri. Qala al-Imam Ibnu Ujail rahimahullah, berkata Imam Ibnu Ujail rahimahullah, salasu masaila yufta biha ala ghairil masyhur fi mazhabil Imam Syafi'i. Tiga masalah yang difatwakan dengannya atas menyalahi yang masyhur pada mazhab Imam Syafi'i. Ibnu Ujail ini salah seorang ulama besar di Yaman. Beliau ini pengikut Imam Syafi'i, Ahmad Ibnu Ujail. Beliau berpendapat ada tiga hal dalam masalah zakat ini yang mana beliau berfatwa bertentangan dengan mazhab Imam Syafi'i. Dan pendapat Ibnu Ujail inilah yang dipakai sekarang ini, berlaku di mana-mana di seluruh dunia bagi pengikut Imam Syafi'i. Pertama, jawazu sarfiz zakat ila sinfin wahid. Boleh menyerahkan zakat kepada satu golongan. Kan di wadah kita ada fuqara, ada masakin, ada ibnu sabil, ada gharimin, ada muallaf qulubuhum. Wadah kita ada lima. Kalau menurut mazhab Syafi'inya, mesti kalimanya dibagi rata dulu. Ujar Ibnu Ujail, boleh zakat itu diserahkan kepada satu golongan. Jadi misal kita berzakat 5 juta, nah, gunakan ke 5 jutanya, serahkan untuk gharim seikung aja, sekelompok gharim aja, nah, boleh. Yang kedua, jawazu daf'i zakati wahidin li wahidin minas sinfi, boleh menyerahkan zakat satu orang untuk satu orang daripada golongan. Boleh kita menyerahkan zakat, misal berzakat 5 juta, unjuk saikung orang aja, nah, sagan ikam sorangan lagi zakat ini, boleh. Menurut Ahmad bin Ujail. Zakat 10 juta. Ada orang fakir atau ada orang miskin atau ada orang nang antara golongan yang berhak nerima zakat, ada seikung kita kiau, nah, aku berzakat 10 juta, nah, sagan ikam sorangan zakatnya. Nah, itu boleh, ujar Ahmad bin Ujail ini. Yang ketiga, jawazu naqli zakat min maudhi'iha ila baladin akhar, boleh memindah zakat dari tempatnya ke negeri yang lain. Pendapat Ibnu Ujail. Jadi orang Banjar berzakat ke Barabai boleh, orang Barabai berzakat ke mana, ke sana boleh, kada jadi masalah. Itu pendapatnya Ahmad bin Ujail ini. Ini pendapat ini dipakai orang. Syurutu akhidzi zakat, syarat mengambil zakat, sittatun, enam. Pertama, al-Islam, fala yu'ta kafirun, tidak boleh diberi orang kafir. Kada boleh diberi zakat orang kafir. Illal amil, kecuali amil. Amilnya kafir, boleh jadi diberi zakat. Misalnya ada amil zakat, orangnya kafir, boleh diberi zakat. Kenapa? Upahnya begawi. Yang kedua, al-hurriyatul kamilah, orangnya merdeka sempurna, fala yu'ta raqiqun, tidak boleh diberi hamba. Walau muba'adan, sekalipun hamba muba'ad. Illal mukatab, kecuali hamba itu mukatab. Nah, itu boleh diberi zakat. Kada berlaku di negeri kita, kada ada hamba di sini. Yang ketiga, an la yakuna ghaniyan, bahwa tidak adalah dia itu orang kaya. Illa, kecuali, fi masaila, pada beberapa masalah, kama taqaddam. Orang pejuang fisabilillah boleh menerima zakat walaupun dia kaya. Gharim boleh menerima zakat walaupun dia kaya. Ada beberapa masalah orang kaya itu boleh menerima zakat. Yang keempat, alla yakuna makfiyal mu'nah, bahwa tidak adalah dia dicukupi nafakahnya. Wa hiya wajibatun, dia nafakah itu wajib, kanafakati zauji ala zaujiha. Bolehlah kita memberi zakat kepada bini orang, sedangkan inya itu ada lakinya, lakinya nang sudah menafkahi inya, kada boleh. Kita kada boleh memberikan zakat kepada orang nang orang itu sudah dijamin nafkah oleh orang lain, kada boleh diberi zakat. Makanya kita kada boleh memberi zakat kepada bini kita, kada boleh, karena sudah dijamin. Kada boleh memberi zakat kepada siapa? Orang-orang yang kita tanggung. Wa kadzalika nafaqatul qarib, demikian pula nafakah keluarga. Kada boleh jua diberi zakat orang yang sudah kita tanggung hidupnya. Alla yakuna hasyimiyan wala muttalibiyan, dan tidak adalah dia itu golongan Bani Hasyim dan Bani Muttalib. Li hadis, karena hadis, inna hadhihi sadaqat ausakhun nas, ini zakat adalah merupakan kotorannya manusia, wa innaha la tahillu, zakat itu tidak halal li Muhammadin, bagi Muhammad, wala li ali Muhammad, dan tidak halal bagi keluarganya Muhammad. Wa warada aidan, inna lakum fi khumsil khumsi ma yughnikum. Nah, Dan ada jua mendatang hadis bahwa bagi kamu, wahai keluargaku, ujar Nabi, sudah ada yang mengkayakan kalian daripada khumus. Jadi kalian kada perlu lagi zakat. Jadi hadza huwal mu'tamad. Bubuhan Bani Hasyim, Bani Muthalib ini kada boleh inya menerima zakat karena dua. Satu karena Bani Hasyimnya, dua karena dia sudah dijamin dapat bagian dari pemerintah khumus. Bila salah satu itu kadada, sudah boleh mereka menerima zakat. Hadza huwal mu'tamad. Wa dhahaba ba'duhum ila jawazi sarfiz zakat. Nah, berpendapat sebagian mereka lagi kepada boleh menyerahkan zakat ilaihim, kepada mereka, iza muni'u haqqahum, bila mana mereka dicegah fi khumsil khumus, pada khumus itu. Jadi Bani Hasyim, Bani Muttalib ini kada boleh menerima zakat karena dua sebab. Sebab pertama, zakat itu adalah kotoran manusia. Yang kedua, mereka sudah ada jatah khumus. Nah. Jadi sudah kaya, sudah ada yang menanggung hidupnya, kada boleh lagi menerima. Apabila orang yang sudah ditanggung ini menerima zakat, zakat tu jadi daki lawan inya, jadi kotoran. Kenapa zakat itu jadi kotoran kepada Bani Hasyim? Karena ini sudah dicukupi. Orang yang sudah dicukupi kehidupannya mengambil zakat, mengambil yang kada baik ngarannya. Tapi kalau kada dicukupi oleh pemerintah, pemerintah kada menjamin kehidupan Bani Hasyim, Bani Muttalib ini, mereka boleh mengambil zakat dan itu kada kotoran ngarannya. Kenapa? Karena mereka kada dapat jatah dari pemerintah. Zakat itu sesuatu nang kotor, bila nang mengambilnya orangnya cukup, nang mengambilnya orangnya hidupnya dijamin. Yang keenam, alla yakuna mahjuran alaih, bahwa tidak adalah dia mahjur alaih, orangnya kada gila, orangnya kada bubungulan nang menerima zakat ini, mesti orangnya pintar, normal, salimal akal. Sadaqatut tatawwu, sadaqah sunat, fadilatuha, fadilahnya, warada fihal katsirun minal ayatil qur'aniyah wal ahaditsin nabawiyah. Sadaqah sunat ini banyak datang Al-Quran, hadis nabawi, minha qauluhu ta'ala, innal musaddiqina wal musaddiqati wa aqradullaha qardan hasana yudha'afu lahum wa lahum ajrun karim. Orang-orang yang bersedekah laki-laki dan orang-orang yang bersedekah perempuan, mereka itu adalah menghutangi Allah hutang yang baik. Orang yang bersedekah itu berarti dia adalah sebenarnya menghutangi Allah Ta'ala. Maksudnya investasi lawan Allah Ta'ala. Allah lipat gandakan pahala bagi mereka dan bagi mereka pahala yang mulia. Wa qauluhu sallallahu alaihi wasallam, sabda Rasulullah, kullu mri'in fi dhilli sadaqatihi hatta yufsala bainan nas. Tiap-tiap orang itu pada hari kiamat kaina di bawah naungan sadakahnya. Kan matahari parak lawan kepala di padang mahsyar itu. Siapa nang menaungi kita? Payung kadada, serubung kadada. Nang mamayungi adalah sadakah. Bila banyak sadakah, luas payungnya. Sadakahnya sedikit, sedikit jua payungnya. Sampai diputuskan antara manusia. Wa qauluhu, dan sabda Rasulullah, innal abda layatasaddaqu bil kisrah tarbu indallah azza wa jalla hatta takuna misla jabali Uhud. Seseorang itu bersedekah, seorang hamba bersedekah seputung roti, berkembang dia di sisi Allah sehingga jadilah seperti gunung Uhud. Sedekahnya seputung roti aja. Cuma nang disedekahakan ini duitnya halal, nang mamakan sedekah ini pulang orang nang takwa, dibawanya beribadah kepada Allah Ta'ala, sedekah seputung roti jadi macam gunung Uhud gandaannya. Wa qauluhu aidan, inna sadaqah la tutfi'u ghadabar rabb wa tadfa'u mitatas su', dan sedekah itu adalah memadamkan kemarahan Tuhan dan menolak mati jahat. Ahkamuha arba'atun, hukum-hukum sadakah ada empat, wajibatun, ada hukumnya wajib, It'amut ta'am lil mudtar, memberi makan bagi orang yang kelaparan, bisyarti kaunihi fadilan an hajatihi, dengan syarat keadaannya lebih dari hajatnya. Orang kelaparan, kita ada makanan yang lebih, wajib kita memberi inya makan. Yang kedua, mandubatun, ada sadakah itu sunat. Al aslu fiha, asalnya sadakah itu adalah sunat. Makruhatun, dan makruh. Idza kana tasadduq birradi, bila mana adalah bersadakah itu dengan yang jahat. Baras-baras nang babubuk diberiakan lawan orang, iwak karing, iwak karing nang bahulat nang diberiakan lawan orang. Nah, ini adalah makruh. Buah nang sudah buruk hanyar diunjuk, hanyar dibagi, sudah buruk. Nah, itu adalah makruh. Yang keempat, haramun, haram bersedekah, at-tasadduqu ala man yasta'inu biha ala ma'siyatin biqarinah, bersedekah atas orang yang menolong dia dengannya atas maksiat dengan alamat-alamatnya. Orang ini ada alamat tanda mun kuunjuk duit ini pacang dibawanya pemainan. Nah, haram kita bersedekah lawan inya itu. Sunanun muta'alliqatun bi sadaqatit tatawwu, sunat-sunat yang berhubungan dengan sadakah sunat. Al israru biha, sunat bersadakah itu bersembunyi. Bersembunyi. Illa idza kana mimman yuqtada bih, kecuali dia adalah orang yang jadi panutan. Kecuali dia orang yang jadi ikutan. Fal afdal izharuha. Yang afdalnya menampakkan sedekah. Yang kedua, at-tasadduq alal qaribil aqrab. Bersedekah itu atas keluarga yang paling dekat. Lebih ganal pahalanya daripada bersedekah lawan nang kada kulawarga. Summa zauji, kemudian lawan zauj, laki atau bini. Zauj itu kalimatnya laki bini. Bila laki-laki berkata, "Haza, hazihi zauji," biniku tu artinya. Bila si bini-bini berkata, "Haza zauji," lakiku tu artinya. Nah, zauj ini artinya pasangan. Summal qaribil ab'ad, kemudian keluarga nang jauh, wal jar, dan jiran, wal aduwi, musuh, wa ahlil khair, orang-orang yang baik, wal muhtajin, orang-orang nang berhajat. Yang kedua, disunatkan bersadakah itu taharril azminatil fadilah, mengintai masa yang mulia. Kal jumu'ati, seperti Jumat. Jumat tu bersedekah, memberi makan. Nah, itu mengganalakan pahala jua lawan sedekah. Lain lawan hari lain pahalanya. Orang bersedekah hari Selasa, hari Jumat lain. Wa Ramadan lain lagi. Wala siyama, lebih-lebih al ashrul awakhir minha, 10 akhir Ramadan. Hidup 21, 22 Ramadan, makin ganal lagi pahalanya. Wa asyru Dzulhijjah, 10 hari Dzulhijjah. Mulai hari pertama Dzulhijjah sampai 10 hari. Wa Asyura, hari Asyura, wal asyhurul hurum, dan bulan-bulan haram. Bulan-bulan haram, bulan apa? Dzulqaidah, Dzulhijjah, Muharram, Rajab. Nah. Yang keempat, taharril amkinatil fadilah, mengintai tempat-tempat yang mulia, ka Makkah wal Madinah wa Baitul Maqdis wa ghairiha minal buldanil mubarakah. Bersedekah di Makkah jauh pahalanya ganal daripada bersedekah di benua. Yang kelima, at-tasadduq bima yuhibbuhu, bersedekah dengan yang ia cintai. Wabil ma, dengan air. Wal manihah, binatang nang ada susunya, nang kawa diparah susunya. Yang keenam, adamul anafah minat tasadduqi bi qalilin, tidak enggan bersedekah dengan nang sedikit. Ayyakuna bi tibi nafsin wa bisyrin, bahwa dia dengan senang hati dan gembira bersedekah. An la yatma'a bi du'ail mu'ta lahu liyakmula lahul ajru, dan dia tidak ingin, kada mengharap doa orang nang diberi supaya ganal lawan inya pahalanya. Jadi nang beri duit nah, ini kada tolong doa, beri duit saja. Kenapa? Supaya sempurna pahala di akhirat kena didapat. Bila kita memberi duit sambil minta doaakan orang, kan berpahala lagi sudah. Orang mendoakan sudah dalam dunia. Jadi supaya sempurna pahala di akhirat, kita memberi, memberi wara. Jangan handak minta doa itu, jangan handak minta doa haul, macam-macam kadada urusannya memberi semacam. An la yatma'a bi du'ail mu'ta lahu, bahwa dia tidak ingin, tidak ingin pada doa orang nang diberi. Kenapa? Liyakmula lahul ajru, supaya sempurna baginya pahala di akhirat kaina. Yang kesembilan, at-tasadduqu bima fadula an hajatihi, bersedekah dengan yang lebih daripada hajatnya. Nang disedekahakan ini nang lebih pada hajat, itu nang sunat. Kalau nang disedekahakan ini nang saurang parlu, itu kada sunat. At-tasadduq bima fadula an hajatihi, bersedekah dengan yang lebih daripada hajatnya. Idza lam yasyuqqu alaihi sabru, bila mana tidak sulit atasnya bersabar, ala dhiq, atas sempit. Fa in syaqqa, jikalau dia sulit, kuriha, makruh. Ada nasi sebungkus nah. Tengah hari aku ni parlu makan. Mun ku beriakan ini tengah hari kayapa kena aku makan. Biar aku beriakan kena, kayapa aku imbah tengah hari ini tuh, beriakan imbah tengah hari, beriakan nasi. Sampai kena tengah hari kada benasi, lalu sulit jadinya. Nah, makruh bersedekah nitu. Sedekah itu nang labihan pada nang keperluan saurang. Wa tata'akkadu sadaqatut tatawwu, dan menjadi kuat sadaqah sunat indal umuril muhimmah, ketika perkara-perkara penting, kal ghazwi, seperti orang berperang, handak tulak berperang, bersedekah dulu. Wal majaah, orang musim kalaparan, banyaki bersedekah. Wa kadzalikal kusuf, ada gerhana matahari, sunat lagi bersedekah. Wal maradu, sedang sakit. Wal hajju, haji, handak naik haji, nah, bersedekah. Makruhatun muta'alliqatun bi sadaqatit tatawwu, makruh-makruh yang berhubungan dengan sedekah sunat. At-tasadduq birradi, bersedekah dengan nang jelik. Bersedekah dengan nang jelik. Ya tadi, buah-buah nang buruk disedekahakan. Baras-barasnya behulat, bebubuk nang diberiakan. Nah. Illa fi syai'aini, kecuali ada dua nang buruk tapi kada makruh. Napa? Ats-tsaubil khaliq, baju buruk. Ada kita baju bisi pakaian kita nang buruk, sedekahakan, itu kada makruh. Nang kedua, wal auraqin naqdiyah, duit buruk kada papa jua. Wal auraqin naqdiyah. Yang kedua, akhdus sadaqah, mengambil sadaqah, mimman ikhtalata maluhu biharamin, mengambil sadaqah dengan orang yang bercampur hartanya dengan yang haram, makruh jua. Selama kita kada yakin nang diberiakannya itu dari yang haram. Kalau kita yakin nang diunjuknya itu nang haram, haram jua kita menerima. Akhdhu sadaqatihi mimman tasaddaqa alaihi bi bai'in aw ghairih, mengambil sedekahnya dari orang yang ia bersedekah atasnya dengan jual atau seumpamanya. Kita memberiakan lawan orang barang, nah, beri ikam. Kenapa pulang handak lawan barang nitu kita? Kita tukari pulang, nah, kada, makruh nitu. Mun diambil kada boleh lagi sudah diberiakan nitu. Ini ditukari, makruh. Muharramatun muta'alliqatun bi sadaqatit tatawwu, barang hal-hal yang haram yang berhubungan dengan sedekah sunat. At-tasadduqu bima yahtaju ilaih li nafaqati iyalihi fi yaumihi wa lailatihi wa kiswatil fasli, au yahtajuhu li dainin la yarju lahul wafa min jihatin zahirah. Basadakah dengan yang ia perlu kepadanya untuk biaya anak bininya pada siang dan malamnya itu dan pakaian bulan itu, haram. Ini ada duit, amun kusadakahakan ini, kayapa aku memberi makani anak bini malam ini, isuk hari kena kayapa aku memberi makani. Nah, mensadakahakan itu adalah hukumnya haram. Karena itu nang berhak mestinya nang dinafkahkan kepada anak bini dahulu. Atau dia perlu itu sesuatu untuk hutangnya, yang dia tidak mengharap bagi hutang itu melunasi dari jihad yang zahir. Duit ada 10.000, ada hutangnya 10.000 urang. Amun ini kuberiakan, kayapa kita membayari hutang? Nah, diberiakan haram. Membayari hutang itu dahulu. La yarju, kecuali ada lilihatan kayaknya pacang membayari hutang, kayaknya ada jalan lain pulang duit datangnya, nah itu boleh aja. Ini nang kadada jalan lain, kadada jalan nang zahir untuk membayari hutang selain duit itu, itu haram. Yang kedua, yang haram al-mannu bis sadaqah, man dengan sadaqah, menyebut-nyebut dengan sadaqah. Wa huwa yubtilu ajraha, haram lagi kada berpahala pulang, membatalkan pahalanya. Kama qala sahibu Safwati Zubad, wa sadaqatun nafli fil israri aula wa lil qaribi summal jari wa waqtu hajatin wa fi syahri siyam wa huwa bimahtaja iyaluhu haram wa fadilul hajati fihi ajrun biman lahu ala tirarin sabr. Kemudian kitab siyam. Hadratin Nabi sallallahu alaihi wasallam, al-Fatihah. اللهم صل على سيدنا محمد يا سيدنا محمد، اللهم صل على سيدنا محمد يا سيدنا محمد، اللهم صل على سيدنا محمد يا سيدنا محمد، اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، اللهم صل على سيدنا محمد في الوقت الأخير، اللهم صل على سيدنا محمد في نبي المرسلين، اللهم صل على سيدنا محمد في النبيين، اللهم صل على سيدنا محمد في نبي الأولين برحمتك يا أرحم الراحمين. يا الله يا الرحمن الرحيم، ببركة المصطفى بن رسول الله صلى الله عليه وسلم، ببركة المسجد الحرام في مكة. يا رسول الله، أنت برحمتك اخترنا برحمتك. سيدنا مقام النبي صلى الله عليه وسلم في مدينة المنورة. يا الله يا الرحمن الرحيم، ببركة المسجد الحرام في مكة. يا رسول الله، أنت الرحمن، افتح لنا أبواب رحمتك. سيدنا مقام النبي محمد صلى الله عليه وسلم في المدينة المنورة. السلام عليك يا رسول الله، السلام عليك يا رسول الله، السلام عليك يا جبريل عليه السلام، إذا عينك نقي رقيب عتيد برحمتك يا أرحم الراحمين. ثم إلى روح أبي أحمد أبداوي وعلى نور حي من الله هذا تساوي فيها خادم محمد محاجب عيسى. أمين العالم أقدم كتب الكتب بحي قيوم عبد الله الحداد صاحب الراتب، ربي عبد الرحمن عطا صاحب الراتب، وجميع المسلمين والمسلمات برحمتك يا أرحم الراحمين. ثم إلى روح أبي عبد الله أبو بكر الإدريس الهداني بالأولاد، أبي سليم أيوب أبو بكر المسلمين والمسلمات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لهم. ثم إلى روح أبي سعيد إدريس بطن زكاة حبيب مدح إدريس الحبشي رضي الله تعالى في جوته موجودة وجميع المسلمين والمسلمات برحمتك يا أرحم الراحمين. ثم إلى روح حبيب نوح الحبشي في سنغافورة، حبيب علي بن علي الحبشي صاحب الظاهرة صاحب السيون كتب الكتب صاحب الحبشي، والأدو حبيب أنس بن علي بن الحبشي، حبيب علي بن علي الحبشي في سولو وجميع المسلمين والمسلمات برحمتك يا أرحم الراحمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على نور الأنوار وسر الأسرار وطريق الأخيار ومفتاح الأبيار سيدنا ومولانا محمد المختار وعلى الأطهار الأحيار عدد علم الله الصالح. اللهم صل على نور الأنوار وسر الأسرار وطريق الأخيار ومفتاح الأبيار سيدنا ومولانا محمد المختار وعلى الأطهار الأحيار عدد علم الله الصالح. اللهم صل على نور الأنوار وسر الأسرار وطريق الأخيار ومفتاح الأبيار سيدنا ومولانا محمد المختار وعلى الأطهار الأحيار عدد علم الله الصالح. اللهم اهدنا بهداك وتجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. اللهم اغفر الله. اللهم اسألكم تقبح الذنوب وتسبل العيوب وتسبل القلوب ولمن تب. ربنا، ربنا إنك سميع عليم وتب علينا إنك تواب رحيم. ربنا إنك سميع عليم وتب علينا إنك تواب رحيم. ربنا ظلمنا أنفسنا من الخاسرين. اللهم اسرع الجنة ونعوذ بك من الخزي والنار. اللهم اسرع الجنة ونعوذ بك من الخزي والنار. اللهم اسرع الجنة ونعوذ بك من النار برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم فيض أمة سيدنا محمد. اللهم فيض أمة سيدنا محمد. واستر أمة سيدنا محمد. وارحم أمة سيدنا محمد. وارحم أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد. ربنا، ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وقنا عذاب النار، وقنا عذاب النار. يا عزيز يا غفار يا نعيم يا مقيم برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله ربنا على النور المبين أحمد المصطفى سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. صلى الله ربنا على النور المبين أحمد المصطفى سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. صلى الله ربنا على النور المبين أحمد المصطفى سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، عما يصفون، وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. يراجون شفاعة، صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك.